magkalaban sila. Magkalaban na sila. Naiba yung team, guys. Ay, di naglaro si Leo. Pagod na daw. Hirap daw siya tumakbo. Baba. Ba't naman naging magkalaban naman yun? Magkalaban si Kobe eh. Si Nowitzki. Paul. Pilipinas. Uy! Tanggal. Ay, kala ko magkalaban. Magkakampi pala. Kobe. Kobe. Di ba siya, Ben? Saan ba siya nag-shoot? Makita ko. Okay, hindi ko napansin. So, 6 na sila, 6. Kiss na tayo. Uy, Kobe! Let's go! Let's go, Philippines. Diretsyon!
guys. Mama, I'm getting Roblox. Ay, grabe naman kasi mag-dribble eh. Kobe. Foul, foul. I'm playing basketball. Sala. Bagal ang score. Ay, ay, ay. Shoot nyo na yan. 17-10. Oh, yeah. Shoot mo, i-shoot mo. Uy. Mama, just watch. Okay, last shot. Last shot. Last shot again. 1 minute. Foul. Eh, Eh. ready to top. Ay, 14. Pasok. 44. Last shot. 10 lamang, 10. Hey, Kobe! Hey! Ito lamang. Last shot. Ito lamang.
lamang. Nice one, Kuya Jeff. Sampo lamang, bebe. Sampo lamang. Yun na, guys. Diretso, Sige, last diretso. shot.